Petit poète, le manège des mots. Petit poète aimait se balader au gré des rues. Et là, juste devant lui, une ligne toute noire s'en allait à l'autre bout du quartier. Très loin, encore plus loin que l'école où, chaque jour, Petit poète travaillait dur. Encore plus loin que les statues du parc qu'il aimait contempler après l'école. Bien après le bassin où il flânait le dimanche. Et même bien après la tour Eiffel qui veillait sur les toits de Paris. C'était une ligne de plusieurs centaines de kilomètres, mais il ne savait pas où elle allait. Peut-être jusqu'aux étoiles, ou même jusqu'à la lune. Petit poète décida de la suivre pour voir où elle menait. Sur son chemin, il trouva un mot pourvu d'un nez rouge et d'un chapeau pointu. Clown! Il faisait des grimaces que même sa copine Mélusine ne savait pas faire. Il était tellement drôle que Petit poète éclata de rire. Dans un fou rire, Petit poète se roula par terre et en un éclat, il roula très très loin sur la ligne. Puis il tomba sur un autre mot qui versait des larmes encore plus lourdes que son cartable quand il allait à l'école. Chagrin. Ce mot versait tant de larmes que même les bottines de Petit poète étaient trempées. Dès que le vent soufflera, je repartira, songea Petit poète. Et il repartit sur un bateau pour rejoindre le fil des mots. De retour sur la terre ferme, Petit poète poursuivit son chemin. Mais où cette ligne pouvait-elle bien conduire ? Il marcha un bon moment, quand soudain un mot gigantesque se dressa devant lui. Il était terrifiant, avec ses dents toutes pointues et ses gros yeux noirs. Monstre! On aurait dit l'ogre dans l'histoire du Petit Poucet, ou même un de ces monstres qui se cachait dans le placard de sa chambre et l'empêchait de fermer l'œil pendant la nuit. Mais les monstres, ça n'existe pas. Laisse béton, lui cria Petit poète, et il courut aussi loin que possible. Essoufflé, il s'arrêta un moment et ne voyant plus le mot effrayant, Petit poète reprit sa route tranquillement. Il marcha encore et arriva enfin au bout de la ligne. Juste là, devant lui, le manège des mots tournait à l'infini. Et plus il tournait, plus les mots s'envolaient et valsaient dans sa tête. Subjugué, Petit poète commença à rêver de tous ces mots qui virevoltaient un peu partout. Il les entendait chanter et c'était beau, comme dans un rêve. Il aurait voulu rester là pour toujours. Brusquement, une énorme tache noire tomba sur le manège des mots et le sortit de sa rêverie. La tête dans les nuages, Petit poète avait écrit tant de mots sur son cahier qu'il s'était endormi sur une page. Sur l'autre page, une tache d'encre était tombée de son stylo et recouvrait le mot « poésie ». Petit poète songea alors que derrière chaque mot, autant de monde s'offrait à lui. À tout moment, il pouvait éclater de rire, confier ses chagrins, dépasser toutes ses peurs
et se retrouver dans son imaginaire pour rêver à l'infini. Il était libre d'écrire. Ce jour-là, Petit Poète comprit qu'il avait un super pouvoir, le pouvoir des mots. Fin.